Tukiendelea nigo abatakano kurase wodi ya Marani ime ya kitutu cha Chenoth babeire bakorosia ekiombe gya Sustainable Poultry Widows ekyo kirabege kubasira asogokora ebintu akorindeli tkolia lero nigo bakonyora ogosirwa korwa asensemo ya Joshua Makori oyo bagakubagurira chinkoko nabo igo endagera eyo erabege kubakonya asekerenga iyo kwegendelea kurinde niga batakano abo babakogokera egetambo kirekyo nabo igo kumugania kogendera nobo konyo bo muri kicho Daipona Sanya na Mange Joshua natwaga chiri Kisumu Joshua chiri gotoretere chingoko abanyina ekiombe kyabangina baboraka kurwa sebunge ya kitutu cha Chenoth kemanyekaine buna Sustainable Poultry Widows nigo bagokeire omurubiri obobokonyi obubwe chingoko banyora litukolia lero kurwa Somusamaria Joshua Makori chingoko cyekero mwatoretera tukwira ni Joshua litanga ni ngambi ya mono gakyo moyo uri abwate tari ntutweka konya abandi ekero mwatoretera chingoko ichi chikogenderera kubeka amagina nigo tokoni twakonya abatari kwenyara twani twa support ondoregete twani ebichuchu bikoba tone kubagera abandi kere kenyoro twale project ya Joshua amina gakintu bwati andi nagendere konya abatari kwenyara nabali bali chintakana nabatokobeke support ekarna roche kembe ena roche ngantole mirinto ikonyara tukaranga tikatocha sobwamo toche tuwekese jingoko jeito tagendereje egera tugenderere ona twanoriwe omugambi to Joshua otubwatira okoboko tantu tweka nanda tigarigo chia sande bwana sifiwe kati omurayo semiwe tolemerwa asuguta chubunyansi bwagororoka asuguta chinyasa kwa maisha maya akomugambi obunya gusangano muteneneliobo Alfred Akama nigo aerera ekerengekenene ekikirire abangina bugo chamo na koligia obokonyi mostly abangina konyoranga na basumbuire mono nebinde bingina bakora abana na barigere chianga education kwende school koragiri abana lakini abera kama muna batigire mondo tayore nacha ne bano mugambi tali nacha lakini mone program yabe yechingoko ere for sustainability ko ba make bagendere eba imogereri goro betunimere mbagendere gusumbuko mbagendere kwora mbagendere ko babasabereri so ekembe kiga tuanyore support korwa se omushimiwa Joshua Nyarenji oyora lira abangina abaigama abiranga tigaba abawonjoreri bachake gonjoreri baje gwetenera none krata iyo korwa se ekembe kiga mbaroro babere supported banyore sponsorship bajiri school ikembe kiga mboboro marora ya manene inki wechimotuga kego chakokonya abantu bekinyoro abangina bali basumbo gete basiereri inki barakole egere begendereri tinga kecho oyo mobo babwatani kurwa sekiombe gya Joshua Makori Foundation niko asanga ekirenga kyogonjo lya magima yabange bali batari kwenyara asebinyoro itukolia lero twabaletera chingoko chingoko ekibawo chigutuga chibe chikobeka amagena ntubwate machine eritokoroke incubator egoturoge ebichuchu amagena ayo bakoyareta asobisi yaito twabaturogeria era twaturogirie ebichuchu ebe twabira ni back ase team yabo na barabu bame gotumeke ebichuchu babagera ase abantu bali bamwabe community tubwata abana chintakana ntubwate na bali baruarete babwata some disabilities babagera ebichuchu bikebike so that a project ya Joshua esambaze a community yengima at least na kiro monto okonyora kwaya kodikorense oteme gosuka kegoro kera bangina abuna bala babura kamba bwata abana bagosoma babwata abana babwata mahitaji batakete sabuni ne muri uchumi ya Kenya gerembe na the most important thing turakora sabantu buna baburaka nuko bayinyura to support okonyora kwa Ngiko ripoteria Ndizi TV kurase kinyoro kya Mwagichana kegotoke wodi ya Marani ebunge ya kitutu cha Chenoth elietaria Nendipon Asanya